schrijven of vatten in woord. Te wonderlijk om te begrijpen. Maar mijn kant maar. Toon. Instagram. Shalom semuanya. Shalom allemaal. Saya belum dengar semuanya nih. Shalom semuanya. Shalom. Haleluya. Wow. Haleluya. Oke, hari ini relax banget karena kita memperingati sesuatu yang spesial sebenarnya. Is een speciale dag, want we gaan iets herinneren wat heel speciaal is. 60 tahun dari Pastor Ricky, pastor kita yang tercinta. De 60 jaar van onze pastor Ricky, onze geliefde voorganger. Haleluya. Terima kasih untuk semua saudara yang sudah boleh hadir pada hari ini. Dank u wel voor ieder van u die aanwezig is vandaag. Saya sangat mengucap syukur dan senang banget ngelihat muka-muka yang wow, teman-teman, sahabat-sahabat yang sudah lama gak ketemu. En ik ben erg dankbaar ook en ik zie ook een heleboel vrienden van vroeger die ik al lang niet heb gezien. Sekali lagi welcome buat kalian semua. Welkom ook in iedereen. Dan kita akan memulai ibadah kita pada hari ini. We zullen de dienst vanmiddag beginnen. Saya harap yang masih ada di luar, mungkin masih ada di luar, mungkin saya tahu masih senang banget untuk menyapa satu sama lain. En ik denk ook dat er nog veel buiten zijn die het ook van houden om elkaar hier te ontmoeten weer. Silakan masuk ke dalam, kita akan mulai ibadah kita. Kom dan ook alsjeblieft naar binnen, want we gaan onze dienst beginnen. Sebelum kita mulai ibadah kita, marilah kita berdoa. En voordat we de dienst beginnen, laten we gaan bidden. Kita mempersiapkan hati dan pikiran kita, amin. We willen onze harten en gedachten voorbereiden, amen. Haleluya. Mari kita berdoa. Laten we bidden. Selamat siang Bapak, kami ucap syukur untuk kebaikan-Mu yang luar biasa Tuhan. Goedemiddag Vader, we zeggen u dank Heer voor uw goedheid die zo buitengewoon is. Terima kasih kalau kami boleh semua saudara seiman berkumpul pada siang hari ini Tuhan. En dank u wel Heer dat we op deze dag Heer als gelovigen bij elkaar mogen komen. Kami percaya ini bukan suatu kebetulan Tuhan. En we geloven ook Heer dat dit geen toeval is. Tapi semua oleh karena kebaikan-Mu Tuhan. Maar alles is vanwege uw goedheid Heer. Terima kasih untuk semua wajah-wajah yang boleh kami lihat pada hari ini Tuhan. En dank u wel Heer voor alle gezichten die we vandaag mogen zien. Biarkanlah sukacita melimpah turun dari atas melimpah kepada kami semua Tuhan. En mogen de blijdschap Heer overvloedig over ieder van ons nederdalen Heer. Biarkanlah nama-Mu yang ditinggikan, dimuliakan. Heer, mogen uw naam verhoogd en verheerlijkt worden. Karena Kau layak mendapatkannya Tuhan. Omdat u bent waardig Heer om het te ontvangen. Biarkanlah hati kami juga tetap memuji memuliakan nama-Mu Tuhan. En mogen ons hart Heer ook uw naam verheerlijken en verhogen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel Heer. Kami siap untuk memuji memuliakan nama-Mu. We zijn klaar om uw naam te verheerlijken en te verhogen. Di dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Haleluya. Kita mau naikkan pujian buat kita buat Tuhan. We zingen dit lied voor de Heer. One more time. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu pegang hidupku. Sepenuh jiwaku ku yakin dan percaya aku Yesus. Yesus Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa jaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kuasa, kuasa-Mu Tuhan, bagiku sentiasa dengan-Mu Tuhan, Tuhan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Amin. Tak pernah ku ragu Tuhan, tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu pegang hidupku. Sepenuh jiwaku
untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan. Amin. Rasamu berjuang bagiku senantiasa. Denganmu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan, haleluya. Sekali lagi saya sungguh mengucap syukur Nogmaals, ik ben werkelijk dankbaar di acara pada hari ini, voor dit programma van vandaag. melihat perjalanan pastor kami Als we kijken naar de levenswandel van onze pastor. 60 tahun yang begitu banyak ups and down. En in dit 60 jaar zijn er zoveel ups en downs geweest. Gak mudah untuk melewati itu semua, Het is niet makkelijk om door dit alles heen te moeten komen. terutama setelah beliau juga sendiri. En ook omdat hij nu nog alleen is. Dia tinggal ibu gembala. Zonder de vrouw van de voorganger. Tapi saya percaya dengan dukungan saudara, dukungan anak-anak yang luar biasa, Maar ik geloof ook met uw steun, met de steun van de buitengewone steun ook van de kinderen. yang selalu bersama-sama dengan Pak Riki, Die altijd samen met Pariki zijn. menjadi kekuatan buat dia, Dan, menjadi kekuatan buat beliau dan geeft hem kracht dalam menghadapi setiap pelayanannya. in het doorstaan van al zijn bedieningen. Beliau boleh jatuh, Hij mag vallen, tapi Tuhan yang membangkitkan kembali. maar de Heer zal hem weer doen opstaan. Amen. Berikut ini adalah salah satu lagu yang beliau selalu nyanyikan dan menjadi kesukaan beliau, We gaan een lied zingen wat hij altijd zingt en wat zijn lievelingslied is. favorit beberapa tahun terakhir. Dat is een favoriet de afgelopen jaren. Kita akan nyanyikan bersama-sama We zullen het gezamenlijk zingen. suatu lagu yang kita sudah beken semua. Het is een lied wat voor ieder van ons bekend is. We sing it together. We gaan het samen zingen. Thank you Jesus. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah ku ragukan kasih-Mu. We sing it. Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu ya. Teguhkan hatiku, Engkau yang bertindak, memberi pertolongan, anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Kita menyanyikan ini dari awal, juga menjadi kekuatan kita bersama-sama dengan Tuhan. Kita mampu melakukan segala sesuatunya. Amin. Engkau ada. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Yes Lord. Tak
kekuatan kami Tuhan. Adalah bersamamu Tuhan. Tak pernah kami ragukan Kau, Jesus. Tak pernah ragukan kasih-Mu. Mari kita nyanyikan dengan hati yang luar biasa bersamamu Tuhan. Bersamamu Bapa, ku lewati semua. Engkau yang menolong, Engkau yang bertindak, memberi pertolongan, anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Bersamamu Tuhan di sini. Bersamamu Bapa, Jesus. Yes Lord, yes Lord, kami lewati semuanya Tuhan. Thank you Jesus. Teguhkan hatiku, Engkau yang bertindak, Engkau yang bertindak, memberi pertolongan, anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Melimpah bagiku Tuhan. Anugerah-Mu Tuhan. Kami tinggikan nama-Mu, kami puji nama-Mu. Let's just worship Him. Mari kita angkat suara hati dan pikiran kita. Let's just worship Him. Just give thanks to Him. Kami tinggikan nama-Mu, kami puji nama-Mu Tuhan. Engkau luar biasa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Kami puji nama-Mu, kami tinggikan nama-Mu. Hanya Kau Tuhan, Engkau yang layak. Terpuji-puji nama-Mu Tuhan. Haleluya, bersama bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu yang teguhkan hatiku.
mogen opzien naar u, Heer Jezus. We mogen weten, Heer, dat u dezelfde bent. Dank u wel, Heer, voor dit bijzondere moment. Het moment, Heer, dat we mogen gedenken dat onze pastor Ricky, Heer, 60 jaar. Genade van u. We hebben erover gezongen. Het is genade van u. U bent zo'n geweldige grote God. U leeft tot in alle eeuwigheid. Wij zijn u zo ontzettend dankbaar dat u zoveel genade aan hem heeft gegeven, Heer. Dat u nog steeds bij hem bent, dat u zijn leven zegent, Heer. Dat hij uw dienstknecht mag zijn. Wij eren u daarvoor, die geweldige naam van Jezus. Vader, we zijn klaar. Onze harten zijn voorbereid. We mochten onze handen opheffen tot aanbidding. Maar we mogen ook gaan luisteren naar uw woord. Ik bid, Heer, voor pastor Otto, die vandaag ook met ons uw woord zal gaan delen. Het zijn niet zijn woorden, het is uw woord. En wij prijzen uw geweldige naam. Wilt u bijzonder werken door uw heilige geest in de naam van Jezus. Amen. Kita bersyukur pada hari ini We zijn dankbaar vandaag boleh berkumpul bersama-sama dat we bij elkaar mogen komen. brother and sister in Christ. Broeders en zusters in Christus. Khususnya kita tahu kita datang ke sini untuk mengucap syukur En in het bijzonder, we weten dat we hierheen gekomen zijn om dank te zeggen. akan berkat Tuhan Om de zegen van God. kepada Bapak ini, hamba Tuhan ini, Om deze meneer, deze dienstknecht van God. Pastor Ricky Pinontoan. Pastor Ricky Haleluya. Pinontoan. Kita beri kemuliaan dulu buat Tuhan. We geven hem een applaus voor de Heer. Karena pada tanggal 7 November kemarin Tuhan memberikan dia another year, yaitu 60 tahun. Want afgelopen 7 november heeft de Heer hem weer een jaar erbij gegeven en hij is nu 60 jaar. Welcome to the club. Welkom to the club. Amen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Saya percaya bahwa Tuhan sedang menyelesaikan rencananya yang hebat dalam kehidupan hamba Tuhan ini. En ik geloof ook dat God zijn geweldige plan al heeft verbracht in het leven van deze dienstknecht van hem. Sebab rencana Tuhan dalam hidup kita harus seluruhnya, Want het plan van God moet eigenlijk in zijn geheel zijn. jasmani, rohani, kesehatan, finansial, dan segala sesuatu Tuhan mau kita alami. Lichamelijk, geestelijk, gezondheid, financieel, alles. In alles zullen wij dat ervaren. Saya akan memberikan firman Tuhan dalam Mazmur pasal 34 ayat yang ke-13. Ik zal het woord nemen uit Psalmen 34 vers 14. Mazmur pasal 34 ayat yang ke-13 berkata Vers seperti 13. ini. Siapakah orang yang menyukai hidup, yang mengingini umur panjang untuk menikmati yang baik? Wie is de man die het leven begeert, vele dagen wenst om het goede te genieten? Tadi saya katakan bahwa Tuhan itu ingin supaya kita menerima seluruh rencana Tuhan dalam hidup kita. En ik heb net ook gezegd, de Heer verlangt dat wij zijn hele plan ontvangen in ons leven. Nah, saya temukan dalam translation bahasa Inggrisnya itu bagus sekali. En ik heb in de Engelse vertaling iets moois ontdekt. Which of you wants a full life? Dus wie van u wenst een vol leven? Ya, jadi dikatakan full life. Dus daar wordt gezegd, full life. Jadi Tuhan mau kita menerima seluruh rencana Tuhan itu dalam kehidupan kita. Dus de Heer verlangt dat wij dat volledige plan van Hem in ons leven ontvangen. Nah, dalam bahasa aslinya, En in de basistekst, de grondtekst, full life full life, atau seluruh kehidupan yang Tuhan inginkan dalam hidup kita, of dat gehele leven wat de Heer verlangt in ons, itu dari akar kata yang di dalam bahasa Inggris itu dikatakan incline. is geworteld zeg maar in het woord incline, het Engelse woord. Ya, inclining itu mengacu, ya, menunjuk Is laten zien, tonen. kepada akar kata yang artinya mendaki. Dus eigenlijk, ja, het is eigenlijk het tonen van het woord. Ya, jadi hidup itu
seperti dalam kita mendaki, saudara. Dus het is een woord wat eigenlijk zegt in het stappen gaan. Kita naik ke atas. Dus we gaan naar boven, de trap op gaan. Saya baru mengerti En ik begrijp nu pas, tadi pagi vanmorgen, ketika Roh Kudus tunjukkan buat saya, dus op het moment dat de Heilige Geest mij liet zien, kenapa Tuhan tunjukkan tangga yang mendaki sampai ke atas itu ketika dia perlihatkan kepada Yakub. en waarom heeft de Heer die trap laten zien, die ladder laten zien, die helemaal naar boven ging, zeg maar, op het moment dat hij dat visioen gaf aan Jacob. Hidup kita itu seperti naik tangga. Ons leven is alsof je een trap opgaat. Ya, kita tidak turun tangga tapi kita naik tangga. We gaan niet naar beneden via die trap, maar we gaan omhoog via de trap. Incline. Dus omhoog. Tetapi incline ini menunjuk kepada keadaan ketika seseorang sedang mendaki tebing atau lereng. Dus een lereng? Lereng itu tebing. Pinggiran gunung. Oh, het is alsof je zeg maar in zo'n, ja, langs zo'n heel pad, zeg maar langs een berg omhoog gaat. Dat is die klein. Jadi hidup itu seperti, ya boleh dikatakan kalau kita naik lereng atau gunung itu ngeri-ngeri sedap lah. Dus het is, ja, zeg maar als je die weg langs die berg omhoog gaat, dan is het toch wat angstig zo hier en daar. Apa bahasa Belandanya ngeri-ngeri sedap? Sedap? Tidak tahu. Sedap tapi ngeri-ngeri lah, begitulah Ja, kira-kira. het is eigenlijk wel leuk om het te doen, maar het is toch wat angstig. Ya, jadi memang itulah gambaran hidup kita. Dus dat is eigenlijk een afbeelding zeg maar, van ons leven. Ya, hidup itu menyenangkan, Dat leven is iets wat ons blij maakt. tapi ngeri-ngeri sedap. Maar het is ook best af en toe, Karena ondanks kita dat het leuk is, wel sedang eng. mendaki seperti seorang mendaki lereng yang sebelah kanannya ada jurang. Dus het is eigenlijk alsof een mens zeg maar, zo langs zo'n ravijn, zo'n weg naar boven gaat, waarin beneden is dat ravijn waar je in kijkt. Tapi Tuhan Yesus berkata, akulah jalan. Maar de Heer Jezus zegt, ik ben de weg. Apabila engkau jatuh tidak akan sampai tergeletak. Als je valt, zal het niet zo zijn dat je helemaal neerstort. Jadi Tuhan mau menghendaki kita mengerti apa yang menjadi purpose kita dalam hidup ini. Maar de Heer wil dus dat wij begrijpen wat het doel is van God in ons leven. Ketika kita mengetahui apa yang menjadi rencana Tuhan dalam hidup kita, En op het moment dat wij weten wat Gods plan is in ons leven, berarti Tuhan memberikan gambaran yang jelas bahwa Tuhan mau kita menerima seluruh rencana Tuhan dalam hidup dan kita. heeft God een duidelijk beeld gegeven dat Hij verlangt dat wij het gehele zeg maar, ontvangen, dat Hij dat mag geven in ons leven. Hari ini hamba Tuhan Pendeta Ricky Pinontoan telah berumur 60 tahun. Vandaag is de voorganger, Broeder Ricky Pinontoan, 60 jaar. Gereja Kasih Kristus sudah berumur 31 tahun. Gereja Kasih Christus is al 31 jaar. Jadi saya boleh bagi dua, Dus ik mag dat in tweeën delen. setengah hidupnya De helft van zijn leven telah dia persembahkan untuk Tuhan. heeft hij zich al opgeofferd voor de Heer. Nah, saudara dengar baik. Dus broeders en zusters, luister goed. Hidup saudara harus saudara serahkan seluruhnya ke dalam tangan Tuhan. Amen. Uw hele leven, broeders en zusters, moet u volledig overgeven in de handen des Heeren. Engkau ada dalam dunia ini karena Tuhan mempunyai maksud. Want u bent hier op deze wereld omdat de Heer een bedoeling heeft met u. Nah, dikatakan tadi bahwa Tuhan mau kita menerima full life atau seluruh rencana dalam hidup kita. En er is net ook gezegd dat de Heer wil dat wij het volle leven of het volledige plan van de Heer ontvangen in ons leven. Coba kita perhatikan kehidupan Musa. Laten we eens kijken naar het leven van Mozes. Musa itu 40 tahun di istana Mesir. En Mozes was voor 40 jaar in het paleis in Egypte. 40 tahun dia sebagai fugitif atau buronan. Dus hij was als een vluchteling, zeg maar, fugitive, was hij daar 40 jaar. Jadi pada umur 80 tahun, Dus op de leeftijd van 80 jaar Tuhan panggil dia menjadi hamba Tuhan. heeft de Heer hem geroepen tot een dienstknecht van God. Ya, sisa hidupnya another 40 tahun Dus de rest van zijn leven met die 40 jaar dia melayani Tuhan, heeft hij de Heer gediend. membawa umat Israel masuk ke dalam negeri perjanjian. Heeft het volk van Israël gebracht naar het beloofde land. Yesus berumur 33 tahun En Jezus was 33 jaar ketika dia mati di kayu salib. toen hij moest sterven aan het kruishout. Dia mulai menjadi saksi Tuhan ketika dia mulai menyaksikan firman Tuhan pada umur 12 tahun. Dus hij werd een getuige van de Heer van God, zeg maar, op het moment dat hij begon te getuigen op de leeftijd van 12 jaar.
Tapi baru pada umur 30 tahun dia mulai melayani Bapa di sorga atau Tuhan. Maar pas op zijn 30ste jaar begon hij zeg maar met het dienen van God de Vader in de hemel. Jadi kalau dihitung-hitung dia melayani Tuhan itu hanya 3,5 tahun. Dus als je dat berekent, dan heeft hij eigenlijk maar 3,5 jaar de Heere God gediend. Yesus adalah gambaran yang sempurna untuk kita. En Jezus is het volmaakte beeld zeg maar voor ons. Jadi tidak ada yang terlambat dalam hidup saudara pada hari ini. Kalau engkau belum melayani Tuhan, ini waktunya engkau melayani Tuhan. Dus er is niks te laat in het leven van u, van als u de Heer moet dienen, dan is dit het moment dat u de Heer dient. Dalam jangka waktu 3,5 tahun, Yesus menyelesaikan karya keselamatan di muka bumi. Dus binnen een tijd van 3,5 jaar heeft de Heer Jezus zeg maar de redding volbracht in zijn leven voor ons. Saya teringat waktu Serita umur 60 tahun, saya berada di negeri Belanda ikut merayakan hari ulang tahunnya bersama Pak Ricky. Dus ik herinner me nog, toen Ibu Sarita 60 jaar werd, toen ben ik hier ook geweest. Toen heb ik ook de verjaardag van Ibu Sarita gevierd, ook samen met Pariki. Dan tanpa terasa sudah 3 tahun yang lalu Ibu Serita sudah bersama-sama dengan Bapa di sorga. En zonder dat je het bijna voelt, is Ibu Sarita al 3 jaar lang bij de Vader in de hemel. Selama sisa hidupnya dia mendampingi suaminya melayani Tuhan. De rest van haar leven heeft zij naast haar man gestaan om de Heer te dienen. Sampai seluruh rencana Tuhan dalam hidupnya selesai. Zodat het volledige plan van de Heer in haar leven volbracht is. Kalau kita ingat Nuh, Als wij kijken naar Noah, dia membangun bahtera itu selama 120 tahun. hij heeft 120 jaar lang gebouwd aan de ark. Intinya adalah dia menyelesaikan pekerjaan Tuhan selama 120 tahun. Dus dat betekent dus dat hij de 120 jaar heeft gedaan om het plan van God te volbrengen in zijn leven. Dan bahtera itu hanya dipakai 150 hari. En die ark is maar voor 105 dagen gebruikt. Rasa-rasanya sia-sia, saudara. Het lijkt alsof het allemaal te vergeefs is voor niets. Bayangkan 120 tahun melayani pekerjaan Tuhan dan itu hanya dipakai hanya untuk 150 hari. Dus dan moet u zich voorstellen dat u 120 jaar werkt zeg maar, aan het plan van God in uw leven. Het wordt maar 150 dagen gebruikt. Dan bahtera itu hanya diisi 8 orang. En die ark die is alleen maar gevuld met 8 personen. Dari situ kita tahu bahwa jiwa manusia itu sangat berharga di mata Tuhan. En daar vandaan dan weten we ook dat de ziel van een mens werkelijk erg waardevol is in de ogen van God. 31 tahun Gereja Kasih Kristus. 31 jaar lang van Gereja Kasih Christus. Rasa-rasanya waktu itu sudah cukup lama. En het voelt alsof het al best wel lang genoeg is. Saya tidak tahu sudah berapa banyak jiwa yang telah menerima Kristus melalui 31 tahun itu. En ik weet niet hoeveel zielen de Heer Jezus hebben ontvangen in hun leven, zeg maar in deze 31 jaar lang. Dan hari ini hamba Tuhan ini berumur 60 tahun. En vandaag is deze dienstknecht van God 60 jaar. Dia digambarkan seperti seorang yang sedang naik tangga. Dus hij wordt er zeg maar afgebeeld als een persoon die naar boven is gaan op die trap. Setiap anak tangga itu berbicara waktu Tuhan. En elke trede van die trap, dat spreekt eigenlijk over een tijd van God. Dan mungkin saya bisa gambarkan dia sedang menginjak di anak tangga yang berangka 60. En misschien mag ik dat zeggen dat hij nu op de 60ste tree staat van die trap. Dan hanya Tuhan yang tahu pada satu hari dia akan berhenti pada anak tangga di mana dia akan dipanggil Tuhan. En alleen de Heer weet het dat hij op een gegeven moment op die trede zal komen, wat het laatste trede is, daar de Heer hem zal roepen. Dan itu juga berlaku untuk saudara dan saya pada hari ini. En dat geldt ook voor u en voor mij op vandaag. Kita sedang menaiki tangga Dus wij gaan op het moment die trap op. sampai nanti pada puncaknya Tot en met straks op de top, bovenaan. kita akan menerima seluruh rencana Tuhan di mana dia akan memberikan reward kepada setiap hidup kita. Dan zullen wij ontvangen zeg maar dat plan van God, daar waar wij die beloning van God zullen ontvangen van ons leven. Dan ini tidak bisa disangkal. En dat kun je ook niet ontwijken. Seringkali kita lupa En heel vaak vergeten wij bahwa kita harus naik terus tangga itu. dat wij door maar omhoog moeten blijven gaan op die trap. Mungkin terkadang kita bisa lelah, En misschien kunnen we wat moe raken. kita bisa bosan, We kunnen het beu raken. kita bisa capek. We kunnen moe raken. Musa juga gambaran dia naik tangga itu. En Mozes was ook zeg maar de afbeelding van dat hij die trap opging. Dia naik ke Gunung Sinai. Hij is de berg Sinai opgegaan. Nuh juga dia membangun bahtera itu di atas gunung. En ook Noach heeft de ark gebouwd op de berg. Yesus juga membawa salib itu naik ke Bukit Golgota. En ook Jezus heeft het kruis gebracht de berg op van Golgotha. Saudara harus sadar. U moet zich daarvan bewust Dan zijn. khususnya pada hari ini kita bisa melihat En dat bijzonder ook vandaag dat we kunnen zien hamba Tuhan ini, dat deze dienstknecht van God, Pastor Ricky Pinontoan, Pastor Ricky Pinontema, dia sedang naik tangga itu. hij is ook die trap aan het opgaan.
Tapi seperti yang dilihat oleh Yakub, Maar zoals het is laten zien ook door Jacob, ada malaikat Tuhan yang turun naik di tangga itu. er zijn engelen van God die naar boven en naar beneden gaan via die trap. Secara manusia, En als mens, dia tidak didampingi lagi oleh istrinya Ibu Sherita. hij heeft niet meer de steun van zijn vrouw Sharita, Tapi Tuhan sudah menyiapkan maar de Heer heeft al voorbereid penolongnya yang sejati. de werkelijke helper, Roh Kudus dat is de Heilige Geest. yang akan menuntun dia naik untuk setiap tangga yang naik ke atas itu. Die zal hem leiden om die trap op te gaan, elke tree die die trap zal hebben. Mari kita lihat dalam diri kita juga masing-masing. En laten we ook eens in onszelf kijken, Apakah kita diam of zijn wij daar nog steeds? atau kita turun? Dus blijven we stilstaan of gaan we juist naar beneden? Jangan kita sia-siakan waktu ini. Laten we deze tijd niet te vergeefs voorbij laten Tuhan mau gaan. kita naik, Want de dan Heer wil naik, dat we dan naar hoog naik, gaan, dan naik. naar boven gaan en naar boven gaan. Bapa di sorga, Vader in de hemel, seal dan materaikan firman-Mu en bezegel en stempel ook uw woord untuk setiap pribadi di tempat ini. voor ieder van ons persoonlijk op deze plaats. Haleluya. Halleluja. Saya undang Pastor Jimmy Ik vraag Pastor bisa Jimmy maju ke depan. om naar voren te komen. Dan saya undang juga Pastor Ricky Penontuan bisa maju ke depan dan saya minta bisa bangku taruh ke sini supaya Pastor Ricky bisa duduk dan kita akan doakan bersama-sama. Ik zou Pastor Ricky ook naar voren vragen. Ik vraag hem een stoeltje zodat hij kan gaan zitten. Dan gaan we samen bidden. Dan saya juga undang hamba-hamba Tuhan yang nanti akan dipimpin oleh Pastor Jimmy. En ik zal ook de dienstknechten van God uitnodigen nu. En het zal zo geleid worden door Pastor Jimmy. Haleluya. Dus de dienstknechten van God mogen ook naar voren komen. We hebben net al dat buitengewone woord van God gehoord. Dan itu saya rasakan di dalam hidup saya juga. En dat heb ik ook vroeger ervaren en gevoeld in mijn leven. Saya juga harus naik terus. Ik moet ook door omhoog gaan. Pada hari ini tangga itu sudah ada di tempat Pak Riki. En vandaag is ook al die trailer voor Pariki. Sudah 60 tahun yang begitu luar biasa. Die 60 jaar die al zo buitengewoon zijn. Saya harap mari kita semuanya angkat tangan. Ik hoop dat u allemaal uw handen willen oprichten. We gaan hem zegenen. Bapak, kami mengucap syukur untuk hari ini Tuhan. Vader, we zeggen u dank voor vandaag, Heer. Firman-Mu sungguh luar biasa pada hari ini Tuhan. En uw woord is werkelijk buitengewoon vandaag de dag. Kami percaya itu firman itu bukan cuma hanya untuk Pak Riki, tapi untuk kami semua yang mendengar pada hari ini. En wij geloven ook dat het woord van vandaag niet alleen voor Pariki is, ook maar voor ieder van ons die hem gehoord heeft. Pada saat ini kami sedang menaik tangga itu ya Tuhan. En op dit moment, Heer, gaan we die trap omhoog. Mungkin kami sedang capek pada saat ini. En misschien zijn we op dit moment moe. Jatuh bangun hidup kami pada saat ini Tuhan. Ons leven bestaat uit vallen en opstaan vandaag de Dengan dag, di tengah Heer. dunia krisis ini, In deze crisis van deze wereld. tapi Engkau Roh Kudus membantu kami Maar uw Heilige Geest, u helpt ons. untuk menolong kami untuk menaik terus. Onze helpen ons, zodat we door omhoog kunnen Hamba gaan. berdoa pada hari ini untuk Pastor Riki. En uw dienst bidt nu op voor Pastor Ricky, Heer. Engkau yang telah memanggil dia U heeft hem al geroepen untuk di kota Den Haag ini Tuhan. voor deze stad Den Haag, Engkau Heer. yang percayakan dia. U heeft het vertrouwen in hem. 31 tahun dia sudah melayani Tuhan. 31 jaar, Heer, dient hij u al. Kami percaya pada saat ini En Tuhan, wij geloven ook op dit bahwa moment, itu Heer. adalah hanya kekuatan daripada Roh Allah Dat is alleen de kracht door de Geest van God yang bekerja di dalam dia ya. die werkt in hem, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Ini adalah satu bukti nyata Tuhan Dit is een werkelijk yang bewijs kau telah berikan buat dia die u gegeven heeft aan hem. bahwa 31 tahun ini Dat deze 31 jaar banyak air mata yang dia keluarkan. vele tranen heeft u moeten Tapi laten kau vloeien. tabung air mata itu Tuhan Maar u heeft die tranen di opgevangen, Heer. dalam kiblatmu ya Bapak. In uw kruik, Heer. Oh terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Umur 60 tahun ini Tuhan, In de leeftijd van 60 jaar. rencanamu belum selesai dengan dia. Uw plan is nog niet klaar met hem. Engkau yang akan teruskan rencana ini ya En u Bapak. gaat door met uw plan, Heer. Mari Roh Kudus Engkau bekerja di dalam dia. Kom, Heilige Geest, werkt in hem. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami juga tidak lupa berdoa untuk jemaat kasih Kristus. We vergeten ook niet te bidden voor de gemeente van Gerechte Kasih Pakai Christus. mereka menjadi alat dalam tangan Tuhan yang ampuh dan yang ajaib. Heer, gebruik het tot een instrument in uw handen, Heer, die geweldig en wonderbaarlijk zijn. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Oh, haleluya, Halleluja. haleluya, Amin. haleluya. Hamba mau berdoa ya Tuhan. En u dient wil bidden, Berkati Heer. juga anak-anaknya ya Tuhan. Zegen ook zijn kinderen, Heer. Kami percaya kalau seorang bapak yang diberkati, anak-anaknya harus juga diberkati. Maar wij geloven ook, Heer, dat een vader die gezegend is, dan ook de kinderen gezegend zijn. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Biarlah berkat Abraham, Dat de zegen van God berkat van Ishak, van berkat Abraham, Yakub, de God van Isaac en mengalir Jacob, menjadi bagian daripada hidup hamba-Mu ini. mag stromen en deel mag worden in zijn leven. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van de Heer hamba Jezus mau berdoa dan mengucap syukur. heeft u dienst en gebeden dank Glory, gezegd. haleluya. Glorie, halleluja. Amin. Amen. Amen.
care for you. We love you in His name. Yes, we do. We sing it, happy birthday, happy birthday to you. We love Pastor Ricky. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. We love Pastor Ricky. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Give him Een foto nog, wacht even. Een foto. Sini, kom. Ya. Ya. 1, 2, 3. Haleluya. Haleluya. Terima kasih. Ada sesuatu lagi buat Pak Riki? Er is nog iets voor Pak Riki. Ibu Ketua, mana Ibu Ketua? Cukup semua? Waar is de voorzitter? Oke, udah. Terima kasih. Kita berikan tepuk tangan sekali buat Pak Riki. Even een applaus voor Pak Untuk Riki. kemuliaan Tuhan. Haleluya. De heerlijkheid van de naam des Heren. Dan saya mengundang Pak Oto, kita akan untuk menerima doa berkat. We gaan de zegenbeden ontvangen. Mari saya undang semua kita bangkit berdiri, kita akan menutup ibadah ucapan syukur ini dengan penuh sukacita. Ik vraag u allemaal om op te staan. We gaan deze dienst afsluiten met volle blijdschap. Haleluya. Kita naikkan pujian itu, kami memuji kebesaran. Zing nog even dat lied. Haleluya. Sungguh kami bersyukur, Bapak. En voordat we dank zeggen, Vader, Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu.
jalan sendiri. Die zegt, u loopt Aku niet akan alleen. mengawal engkau De Heer is met u, seperti aku menyertai Musa. zoals ik met Mozes was. Pada satu hari Musa mendengar firmanku. Op een gegeven moment heeft Mozes mijn Aku woord akan gehoord. mengutus malaikatku menyertai engkau. Ik zal mijn engelen uitzenden om met jou te gaan. Tapi Musa menolak dan berkata, aku meminta engkau sendiri yang menyertai aku. Maar Mozes heeft het afgewezen, heeft gezegd, ik wil dat u met mij gaat. Itu adalah gambar daripada rencana keseluruhanku buat kehidupan Musa. En dat is het beeld wat ik geef van mijn hele Tuhan plan wat yang ik had sama met Mozes. menyertai Musa. En dezelfde God die met Adalah Mozes Tuhan yang was, berkata dan memberkati engkau hari ini. dat is de zegen die tegen u, de God die zegen tegen Aku u zegt en u sekali-sekali tidak zegen. akan meninggalkan dan membiarkan engkau. Ik zal je nooit verlaten en vergeten Jangan laten engkau gaan. kecut dan tawar hati. Dus vermaak je niet Sebab bezorgd. kemanapun engkau pergi, aku akan menyertai Want engkau. waar je ook heen gaat, ik zal met je gaan. Sampai kesudahan akhir zaman. Tot en met het voleinde der Aku einde. akan membuka pekerjaan-pekerjaan yang baru, hal-hal yang baru. Ik zal nieuwe dingen, nieuwe werken voor u openen. Tidakkah engkau mengetahuinya sesuatu sedang tumbuh? Weet je niet dat iets zal groeien? Hendaklah fokus dan mata hatimu ke depan. En daarom focus dan ook je hart en je ogen Dan op lihat di vooruit. sekelilingmu ladang sudah mulai menguding. En kijk maar, want de velden worden al geel. Tapi banyak hamba-hambaku gerejaku mereka tidak mengerti. En vele dienstnechten van mijn kerken begrijpen Engkau het niet. mendapat bagian En u krijgt daar deel untuk in. menyelesaikan rencanaku keseluruhannya buat engkau. Want dat is mijn volledige plan voor u. Ini adalah awal sesuatu yang baru. En dat is het begin van iets Terima nieuws. kasih Tuhan Dank u wel, heren. untuk peneguhan-peneguhan yang Engkau sudah sampaikan buat kami pada Voor hari uw ini. bevestiging die u heeft gegeven aan ieder Khususnya van buat ons. hambamu Bapak. In het bijzonder voor uw dienstnecht, Biarlah dia vader. terus naik. Heer, dat u door omhoog Dan kan blijven tidak gaan. turun. En niet zal Dia tidak neergaan. akan menjadi ekor tapi menjadi kepala. Hij zal niet de staart worden, maar het hoofd. Engkau sendiri yang akan membawa dia. Want u zult hem zelf Melihat brengen. hal-hal yang baru. U ziet nieuwe dingen zien. Diberkatilah segala usahamu. Gezegend zijn al je zaken. Aku akan membuat berhasil. En ik zal je succesvol Tidak maken. ada lagi kegagalan. En dan geen falen. Tidak ada lagi kekurangan. En er zal geen tekort Tapi zijn. engkau diberkati dan memberkati bagi banyak orang. Maar je zult een zegen krijgen en zegen zijn voor vele mensen. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan. Daarom, geliefde broeders en Angkatlah zusters in de kedua naam van belah de Heer. tanganmu. Hef je beide handen Tuhan op. memberkati engkau De Heer zegen u. dan melindungi engkau. En bescherming Tuhan u. menyinari engkau Hij geeft u zijn dengan nabijheid wajahnya en inzicht. dan memberi engkau kasih karunia. En geeft u zijn Tuhan genade. menghadapkan wajahnya kepadamu De Heer laat zijn ogen op u dan gericht memberi engkau houden. damai En sejahtera. geeft u vrede. Damai sejahtera Allah De vrede van yang God, melampaui segala akal die boven alle verstand akan gaat, memelihara hati dan pikiranmu zal in uw hart en uw di gedachten dalam zijn. Kristus Yesus. In Christus Jezus. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Kita yang Jezus Christus. sudah menerima berkat Tuhan U heeft de zegen van God al ontvangen. mengucap syukur. Zeg dank. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan memberkati. God zegent u. Sing with me how great is our God. And all will sing how great is our God. How great. Let's hear it for you, Jesus. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we can sing how great is our God. Haleluya. Haleluya. Puji pujilah namamu Tuhan. Silakan duduk saudara-saudara.